Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Абон 75 азы сӕххӕст Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Ӕлборты Иналыл. Йӕ юбилей цытӕн уымӕн раарфӕ кодта нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатоли ӕмӕ йын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ ирон сценӕмӕкӕсджытӕн йе нувыд лӕггад ӕмӕ ирон адӕмон зарӕджы хорз традицитӕ хъахъхъӕныны тыххӕй. Чысыл чызг Дзӕгъиаты Миланӕн баххуыс кӕныны тыххӕй абон спортивон комплекс Олимп-ы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн акци. Миланӕн схос кӕныны тыххӕй хъӕуы 3 миллион сомы. Акци куыд ацыд ӕмӕ дзы хайад чи райста, уый тыххӕй у Битеты Иринӕйы репортаж. Дарддӕр дӕр ӕмбырд сӕ ӕхцайы фӕрӕзтӕ 11 аздзыд рынчын чызг Дзӕгъиаты Миланайы схос кӕныны тыххӕй хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» уымӕн баххуысы нысанӕн ауагъта сӕрмагонд акци спорткомплекс «Олимп-ы» ӕмӕ цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Миланайӕн. Мы решили организовать несколько акций в помощь Милане. И вот это наша вторая акция, которая происходит, будет здесь проходить заплыв. За раз не соберешь такую сумму. Нам при всем этом помогают спонсоры, которые еще дают нам деньги. Акция – это только часть сбора средств. Все остальные мы собираем, это и предприниматели, и бизнесмены, и просто люди, которые хотят помочь, которые просто дают деньги. В дальнейшем фонд будет делать различные программы. У нас уже составлен список программ, которые мы будем реализовывать. Детей, к сожалению, становится больше. И всем хочется помочь. Хӕрзаудӕн акцийы хайад райстой куыд Олимп-ы хъомылгӕнинӕгтӕ, афтӕ ма кӕй фӕндыдис, уыдон дӕр. Ленк кӕныны фыццаг хатт хайад райстой хистӕр кары адӕймӕгтӕ дӕр. Хуссар Ирыстоны ленк кӕныны федерацийы президент Евгения Черлеева куыд загъта, афтӕмӕй ахӕм мадзал Олимп-ы уагъд цӕуы фыццаг хатт ӕмӕ уымӕн ис стыр нысаниуӕг, уымӕн ӕмӕ ахӕм хъуыддаджы фӕрцы сывӕллонӕн уӕлӕмхас фӕзындзӕн схос кӕныны фадат ӕмӕ кӕстӕртӕн та у хорз цӕвиттон. Мы проводим такой заплыв. Дистанции 25 метров, то есть длина бассейна, один бассейн, протяженность одного бассейна, и дистанция 50 метров разграничили только по половому признаку, то есть мужчины и женщины. Цель данной акции – это привлечение внимания к проблемам и поддержка именно материальная тех семей, у кого есть детки с тяжелыми заболеваниями. Нет у нас сейчас стремления показывать высокие спортивные результаты, но, естественно, спортивную составляющую мы не исключаем, и подведение итогов победителей и призеров на каждой дистанции будут выявлены. Но, тем не менее, это праздник спорта, это праздник жизни, и мы хотим, чтобы те детки, которые болеют, тоже были с нами, чтобы они жили и также участвовали активно во всей и спортивной жизни в том числе. Акцийы хайад райстой нӕ республикӕйы парламенты сӕрдар Гасситы Петр, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕмӕ ӕндӕр бӕрнон кусджытӕ. Парламенты сӕрдар Гасситы Петр йӕ раныхасы бузныджы ныхӕстӕ загъта акцийы хайадисджытӕн ӕмӕ ӕрсидт адӕммӕ, цӕмӕй активон хайад исой ахӕм хӕрзаудӕн мадзӕлтты. Благодарность всем, кто участвовал в организации этого мероприятия, поблагодарить, что я могу принять в нем хоть какое-то участие, и сказать, что я, наверное, не знаю более благородного и богоугодного дела, чем помогать детям. Поэтому огромное всем спасибо. В первую очередь, разумеется, Татьяне Сауремовой, которая взвалила на себя эту ношу, организовала фонд, стала в нем председателем и помогает детям, помогает больным детям. Я с гордостью хочу сказать, что наша партия «Единая Осетия» по нашей же инициативе подписала договор о сотрудничестве с этой организацией, великолепной организацией, и мы давно и плотно работаем. Я бы хотел, пользуясь случаем, обратиться к другим политическим силам нашей республики, чтобы они также приняли участие в работе с фондом «Подари крылья». Ӕдӕппӕт ацы акцийы хайад райстой 500 адӕймаджы. Балинчы хайадисджыты хсӕн ис иууыл тагъддӕр чи ленк кодта ӕмӕ хицӕн дӕрддзӕджы фӕуӕлахизуӕвджытӕ. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, райстой хорзӕхтӕ, фӕлӕ акцийы сӕйраг нысан уыд уым хайад райсын ӕмӕ Миланӕн баххуыс кӕнын. Битеты Ирина Костаида, информацион рауагъд «Абон». Ныр дыккаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцыдысты фӕсивӕдон проект «Маяки дружбы»-йы хайадисджытӕ. Къорды мидӕг ис Уӕрӕсейы ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионтӕй 15 ӕвзонг адӕймаджы. Ацы фӕсивӕдон проект «Маяки дружбы» географи бӕрӕг фӕуӕрӕхдӕр. Ныр дзы хайад исынц Уӕрӕсейы стӕс регионы минӕвӕрттӕ. Афтӕ ма Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты фӕсивӕд. Уыдон дихгонд ӕрцыдысты хицӕн къордтыл ӕмӕ сты ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр регионты. Уыдонӕй аст къорды ӕрцыдысты Кавказаг республикӕтӕм, уыдоны нымӕцы Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Ацы проекты сӕйраг нысан у ӕхсӕннацион ахастытӕ сфидардӕр кӕнын ӕмӕ историон цыртдзӕвӕнтӕ сӕндидзын кӕнынмӕ хайбавӕрд бахӕссын. Проект носит такой девиз: помогать, познавать, рассказывать, дружить. Что это значит? Ребята в первую очередь собираются из разных регионов и, естественно, не зная друг друга, они начинают много спрашивать друг у друга, много изучать, задавать вопросы: а почему у вас так, а почему у вас так. Начинают даже изучать язык тех народов, тех регионов, которые они представляют. Нӕ республикӕмӕ ӕрцӕуӕг къорды сконды ис 15 адӕймаджы. Уыдон сты Мӕскуы, Чуваши ӕмӕ Татарстанӕй. Ӕрбаиу ма сӕм сты бынӕттон ӕвзонг адӕм дӕр. Къорд ӕрбынат кодта Зонгары ӕвӕрд бынаты. Уыдон абон райдыдтой ам уӕвӕг Мады Майрӕмы дзуары алыварс сыгъдӕг кӕнынмӕ. Асыгъдӕг ӕй кодтой дуртӕй ӕмӕ йын ӕркарстой йӕ кӕрдӕг. Проекты фӕлгӕтты ма йӕ хайадисджытӕ зонгӕ кӕндзысты ирон адӕмы истори, культурӕ ӕмӕ традицитимӕ. Уагъд сын цӕудзысты историон бынӕттӕм экскурситӕ. Кӕд Уӕрӕсейы ӕрцӕуӕг ӕвзонг адӕм Хуссар Ирыстоны нырма дыууӕ боны йеддӕмӕ не сты, уӕддӕр сӕм ныридӕгӕн сӕвзӕрд стыр цинӕнкъарӕнтӕ. Родители за меня переживали, настраивали немножко иначе, но когда я сюда приехал, я понял, что мне немножко стыдно даже стало за то, что я так считал. Вот 2 дня прожил здесь, и ни капли не хочется уезжать. Такой красоты неописуемой, какую я здесь видел, я никогда не встречал. Я всегда мечтал побывать в горах, но немножко не так себе представлял их. А тут еще все зеленое, красивое такое. На водоем недавно здесь ездили, тоже неописуемая красота. Да. Хуссар Ирыстонмӕ ӕрцӕуӕг уӕрӕсейаг фӕсивӕдӕй бирӕтӕ фыццаг аз хайад нӕ исынц ацы проекты. Сӕ иу Вероника Киршбаум фарон аз та уыд Цӕгат Ирыстоны. Я участвую в этом проекте уже третий год. Вот, приехали с настроем что-то помочь сделать, с настроем узнать что-то новое об этом регионе. Вот, в Южной Осетии я первый раз. Вот, очень интересно сравнить вот, Северную Осетию и Южную Осетию, посмотреть, в чем разница традиций, в чем похожесть традиций, вот, познакомиться с ребятами. Очень много они нам рассказывают о своих традициях. Очень интересно, что именно молодые ребята, они все равно стараются, ну, соблюдать те традиции, которые здесь установлены старшими. Фӕсивӕды минӕвӕрттӕ ма проекты сайтыл фыссынц сӕ тӕлмӕнты тыххӕй, бацӕттӕ кӕнынц видеороликтӕ ӕмӕ дунейӕн уынын кӕнынц Хуссар Ирыстоны рӕсугъддзинад. У нас каждый участник за прошедший день, он что-то познает новое, узнает какие-то традиции, все остальное. И это он рассказывает непосредственно в дневнике. Дневники мы передаем по интернету для того, чтобы могли эти дневники увидеть многое количество людей, не боялись ездить на территорию Кавказа, вот, чтобы просветительская работа шла. И надеемся, что благодаря этому со временем движение будет еще больше. То есть мы будем больше и больше приезжать к вам сюда, ну и везде по Кавказу, где это возможно. По тропинкам, по горам, кораблями к берегам, зажигая по пути маяки, маяки. Уазджытӕн тынг сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд Хуссар Ирыстон, уӕлдайдӕр та Зонкъары ӕвӕрд бынат. Стыр бузныг сты ӕвӕрд бынаты кусджытӕй Бестауты Анатолийы къухдариуӕгадӕй. Уыдон куыд зӕгъынц, афтӕмӕй та фидӕнмӕ дӕр ӕрцӕудзысты нӕ республикӕмӕ ӕмӕ семӕ ӕркӕндзысты се ввахс адӕмы дӕр. Ну, у меня эмоции хорошие, позитивные. Я первый раз в Южной Осетии, и мне очень нравится, мне нравится, какие здесь горы, и все это. И, конечно, охота еще раз здесь побывать. Здесь так хорошо принимают, как это, ну, как близких, и не скажешь, что здесь как-то говорят, что плохо или это. Я советую всем здесь побывать. Здесь очень красиво, есть места, которые надо увидеть. Действительно, здесь настоящее кавказское гостеприимство, которому вы действительно будете удивляться. И у нас уже ребята говорят о том, что вы нас так кормите, что мы, наверное, скоро растолстеем. Потому что действительно так все вкусно, а нельзя не отметить осетинские пироги. Нам много было наслышано об этих пирогах, но попробовала впервые и действительно совсем не сравнится с тем, что у нас продают в Москве. Поэтому огромное спасибо. Проект «Маяки дружбы» хайадисджытӕ Хуссар Ирыстоны фӕуыдзысты 9 августы онг. Уый фӕстӕ ацӕудзысты Хъазанмӕ, цыран уагъд ӕрцӕудзӕн проекты финалон хай. Помогать, познавать, рассказывать, дружить! Дарддӕр базонгӕут, нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 10. Дзауы районы ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 17. Изӕры уардзӕн къӕвда. Къуайсайы дӕр ивгӕ бонӕй 25 градусы, ӕхсӕвы та 16. Рауардзӕн къӕвда. Ленингоры районы ивгӕ бонӕй 26 градусы, ӕхсӕвы та 11. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн ивгӕ бонӕй 26 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.